Ah, 1, 2, 3, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, JC. Happy birthday, JC. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, JC. Ara na medyo galain pa matang na mga doa pero dos wala lang no. Si Mrs. Luya gid kay way pa sa maat ayo no. Kay naman kami sa bulong. So masiling ko lang sa inyo Jess. Happy birthday. Gabay para ka sa mayo nga panglawason. Kaga maski wala sa nganda basta mayo lang no dura ang mga problema. Problema mo sa nga ginapaminsa dulaan ay nakapin pa kon sa pagigugma. Pagigugma. So, happy birthday. Ikaw na. Yes, happy birthday.